Mata upu e lua, o le tala i le avae o Elia i le langi, ma nisi mea na whaia e Elisaia. Ua fina ngalo Yehova e avae ia Elia i le langi i le asio-sio. O na la o lea, o Elia ma Elisaia na ikirikala. O na whai atu leo Elia ia Elisaia. No fo ia o e inei. Waua au wina au Yehova i Beteli. Au watali mai Elisaia. O loso i fua Yehova, wa e ola fo i oe. O te letu ua lava oe. O na lao i fo i lea i Beteli. O na o mai lea ia Elisaia o so o le au perofeta ua i Beteli. Wa fai mai ia ante ia. Ua e iloa ea. O le aso nei, o le ave ese a Yehova lo matai i ate oe. O na fai atu i le oia. Ua ou iloa lava. So ia le fai mai ai. O na fai atu leo Elia i ate ia. Elisaia ea. No fo ia oe i nei. Awawa awina o Yehova i Eriko. Aua fai mai o ia. O loso i fua Yehova. Wa e ola fo i oe. O te letu ua lava oe. O na lao o atu wai lea i Eriko. O na soso mai lea ia Elisaia o so o le au perofeta ua i Eriko. Mo fai mai ia ante ia. Wa e iloa ea o le aso nei o le ave ese ai Yehova lo matai i ate oe. Na fai atu le oia. Wa o iloa lava. So ia le fai mai ai. O na fai atu leo Elia i ate ia. No fo ia oe i nei. A wawa awina awa Yehova i o ritana. O na fai mai leo oia. O loso i fua Yehova. Wa e ola fo i oe. O te letu ua lava oe. O na lasa vavali atu ai lea. O atu fo i tangata e to lima ngā fulu o isi so o le au perofeta. O tutuma mau i le mea i loa atu ai. O tutu fo i la ua i le au vai o Yoritana. O tango e lia i lona ofu tele. O tata ai. O tai a i le vai. O na vai lua i nai lea i le tasi tu ma le tasi tu. O na la sa vavali atu ai lea i le liti vai matutu. Ua umona la sopo i atu. No fai atu leo Elia ia Elisaia. Fai mai ia. Pe se ase meu te fai mo oe. Manuo le ave ese ina au i ate oe. O na fai mai ai leo Elisaia. Ia whaalua mailo ua nganga i ate au. O na fai atu ai leo ia. O le mea fai ngata ua e fai mai ai. A fai e te iloa mai au, pe ave se ina au i ate oe. O na whaapele i ate oe. Ai a fai e le ai, o na le whaapelea. Ua sāwa wadi atu pia i la ua, o tautala tala whanu, whauta foe. O le no fo afi whaata vale vale, ma solo whanu afi, ua tea ese ai i la ua. O na rua e leo e lia i le asio sio i le langi. Ua iloa fo i Elisaia, o na alanga le oia. Lo uta mae. Le kauriota o Israelu mana au eti e isolo whanua. Wana le to ilo atu oia. O na tango le oia ilo na lava ofu. Ua sa e ilua. Ua ia ava e fo ile ofu tele o Elia na pa ui fo ia ante ia. O na fo ia tua ilea, ua tu ile au vai o Yoritana. O na tango le e ia ile ofu tele o Elia na pa ui fo ia ante ia. Wana tai a ile vai, mawhai ane. O i fea ea Yehova le tua o Elia. O na tai a fo ile e ia le vai, o na vai lua ina ile ile tasi tu ma le tasi tu. O na sopo ia atu wa ile e Elisaia. Wa ilo mai foi o ia so o le au perofeta. Wa ia riko ile me ilo atu wai. Na lato fai ane lea.
Ua ia Elisaia le nganga o Elia. Ona lato o ai le whaafetai ai ia te ia. Ua lato i foto ele ia te ia. Ona lato whai maile ia te ia. Whauta mai. Ua iai au auna tangata malo losi e to alima ngafuru. Se ilato o e sa ili lo matai. Ina na isi itia o ia ele ngango Yehova. Malafo ina i se maunga po se van. Au whai atu o ia. Au atu te au inatu. Walato whatau wana umai ia te ia. Wo ina ma o ia. Ona whai atu o ile o ia. Ina a au ia. Ona lato au inatu wa ilea. O tangata e to alima ngafuru. Waso tolo o lato sa ili ai. Au ale iloa o ia. Ona lato to e fo i mai lea ia te ia. Awasa no fo ia Yeriko. No whaiatu leo ia ia te ilato. O te lei whaiatu ea ia te outou. Aua tau te o. O whai mai tangata o le a aia Elisaia. Whauta mai ia. Ele leile me tu ai le a ai nei. Peona e si la fia. Le li ie. A ona le anga o le vai. E lafu afo i le whanua. Ona whai atu ai leo ia. Au mai ia te au se tānoa fau. Matu ia i se masima. Ona latu au mai ia ia te ia. Ona alu atu leo ia i le puno le vai. Walafo ia i le masima ma whai atu. O lo whapeo na whetalai moi o Yehova. Ua u whamangalo ina le nei vai. E le to e tupu mai ai le oti po le lafua. Ona mangalo ai leo le vai, wo o lava i le aso nei. E tusa ma le upo Elisaia, na ia whai atu ai. Walua ia na i lea mea i Beteli, o lo alua ia i le ala. Ona o maile o tamaiti mai le aai. Wala tau tau emu ia te ia. O whai mai ia te ia. Le ulu tū lai, alua ia, le ulu tū lai. Alua ia. Ona whaliu leo ia i tua. O vaai atu ia te ilanto. O whetu atu fo ia te ilanto i le suafo Yehova. Ona o mai ai leo u rosa whawhine lua mai le vau. O sa e i tama e to a whanga fulu ma le to o lua o ilatou. Ona aru atu leo ia na i lea mea i le maunga o Karameru. Ona fo ia tu leo ia ai lea mea i Samaria.